here right now at Burma Camp, just opposite New Colony Gate. If I can just tell the camera person, we are here in Naga Colony right now, opposite here, and then the Reliance Smart Point, a shop, a store that is not open as yet. But right now we have the women's wing of the Joint Council behind me, and in a very shocking incident, during the stockpiling of the Reliance shop, the materials, the items were getting unloaded from the truck over here, but around 8:30 to 9 o'clock in the morning today, the driver of the truck was kidnapped reportedly by two people that came in a Maruti vehicle, a Maruti car in the morning, kidnapped him. And what they're saying is that they are part of one faction that came, two men came and then took the driver and they kidnapped him and dropped him off in Burma Camp Market. Now let's hear what the co-convener of the Joint Council, Burma Camp, has to say, as well as the GB of Naga Colony, as well the women wing over here, who have condemned the whole incident. Let's have a look what they have to say. Aji morning 9 baji nishina te, etu Reliance Point, yate gari ekta ahisile. Etu kunuba chokra ahi kena etu driver ke uthai kena loi jaise. Aro adha rasta para chabi tu loi jaise, etu driver tu chari kena etu report paise. Etu aha karne ama khan tu bishi bia paise. Burma Camp Area Joint Council Forum tu bishi bia paise. Ama khan area te etu Smart Point notun ekta kholibole ase. Khola bi nai, kholibole ase. Enika hua time te enika disturb dia tu ama khan bishi, ama khan tu bia paise. Ama khan area te enika ahi kena ete eku shuru nokura age te enika business shuru kurile tu, disturb shuru kurile tu ama khan tu bishi etu khushi napai. Aru etu condemn kuri ase. Etu karne civil society khan sob etu tu condemn kuribo lage. Naga Council, DUCCF, GB Union, sob society sob etu tu condemn kuribo lage. Aro ama khan area te enika ahi kena diktar dia tu ama khan tu ketia bi etu manjur nohobo. Sob party khan ke, chokra khan ke khobor di ase morom pra, etia ahi kena enika disturb nokuribi. Acha, to sir, apnar etu la opor te file case register kuri ase? Aman unknown person case di kena ase, East Thana te. Etu police he janibo keneka kun ase. Etu apni khan aha tu bishi khushi pai ase. Moikhan yate moikhan Burma Camp Joint Council hoile dukan tu etu dukan khula nai, Smart Point tu etia start kuri ase. Hoile bi moikhan start nokura time te enika aji gari saman anise. Aru driver loi kena halfway te loi jai na chabi chingi kena aru dukan, driver ke chari dia toh iman khushi pa nai. Aru moikhan etia toh moikhan Burma Camp Naga Colony ekla nohoi, moikhan Joint Council atta colony mili kena moikhan toh etu kon para enia hoi ase, etu toh morom para enia kuribole nidibi. Moikhan Naga khan kenia na age jabo? Enika olop chotu motu bon kuri ase ena koa toh bhal nai. Kina hoile etu chotu motu la kam nohoi. Manu kidnap kura toh khushi napai. Moikhan Naga khan age jabo koa time te aru ena happen hoise, ena kidnap hoi jai bole kina hoile moikhan Naga khan age jabo? Etu karne moikhan NGO kun kun hoile bi etu toh condemn kuri dibo lage aru moikhan hath milai kena Naga toh, Nagaland toh age loi jabo lage na koi ase. Aru moikhan Burma Camp Joint Council para bishi etu toh notun etia Burma Camp area toh notun hi etia develop hoi ase. Ajikali rasta bi banai ase, etia dukan bi etia khulibole start kuri ase. Etu time te enia happen hua toh moikhan toh iman Burma Camp area atta colony toh khushi napai, etu janai di ase. Thank you. To apni khan bi etu tahan la intention tu ki thakishe, etu jane na najane na? Ki intention pra tahan ena driver ke uthai na luishe? Etu tahan tu duijon, poila tu ekjon ahise koise. Aro driver logote ekbar matise. Etu baji dile, olop baji dile phone number loi kena jaise aro gari, Maruti car ekta ahi kena duijon ahise. Aro loi kena aha tu etu gari laga, etu gari tu Guwahati pura mal loi, saman loi kena aha ase. Etu time te saman malik laga phone number mangise. Aro Reliance laga malik logo kotha kuribo koise. Etu time te moikhan toh driver pura moikhan logo, moi logo khobor di dise, kam kura logo khobor di dise, etu karne moi etu kotha huni kena moi toh public khan sob mati kena ahise. Hoile bi etu time te Shelto khan toh thaka nai. Hoile bi last te hoile chabi tu takan pura Reliance takan pura ki pura mangi kena nije anise ana tu. Hoile moikhan tu etu tu chabi tu moikhan la hat te nai, driver aro duijon ana la chabi ana laga tu police khan pura utha uthi kuribole lui jai kena ase. Hoi, moi bi kobole mon ase. Yate ama khan Burma Camp Joint Council laga women wing ase de ami khan. Aro aji etu happen hua tu huni kena ami khan, ama khan iman mon bikhai ase. Kile mane Nagaland te ama khan laga bacha khan unemployment youth khan dusra jaga te out of Nagaland yate kam kuri kena bira khan bi enika company te kam kuri ase de. Etu karne bacha khan nimite bi etu bhal ahise. Etu khushi pai kena thaka time te achanak faction alag alag para ase na, kunuba choltu manu ase na, ami khan najane de, kun manu ase najane. Hoile bi aji morning enika ahi kena manu ke enika kidnap kuri kena lui ja tu ekdam khushi napai ase ama khan tu. Etu karne future te morom kuri kena enika kam tu rukhabo lage. Aro kali bi porsong bi ama khan laga Burma Camp area te enika kiba ekta happen hoise koile ama khan yate ekdam khara kuribo. Ami khan etu kinika bhal hobo etu kuribo. Ama khan etu kinika jabole ase yate ama khan mon di kena khara kuribo. Etu ama khan laga nam para koi di ase.